Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир уйӑхран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Тӳрӗ эфиртан ир пулсан кӑларӑм сывлӑх сунатпӑр пурне те хаклӑ юратнӑ кураканӑмӑрсем, ырӑ ир пултӑр хисеплӗ тӑванӑмӑрсем. Мӗнех сирӗнпе пӗрле пулма хавас яланхи пекех эпӗ Ольга Элиме. Эппин яланхи пекех ҫӗнӗ куна пӗрле пуҫлама эсир те хатӗр пулӗ тесе шутлатӑп. Вӑранатпӑр, ҫӗкленетпӗр, ҫӗнӗ кун пире хамӑр ӗмӗтсене пурнӑҫламашкӑн чӗнет, йыхравлать. Ҫуллахи тапхӑр пире хӗвеллӗ те ҫутӑ кунсем парнелет. Хӗвел ҫинче хӗртӗнме, хӗвел ҫинче ытларах ҫӳреме тӑрӑшатпӑр эпир ҫак илемлӗ кунсенче ҫапла. Хӗвел ҫинче пулни вара сывлӑхшӑн питех те усӑллӑ. Ҫапла вӗт-ха, ку ӗнтӗ никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Ҫакна асра тытатпӑр ӗнтӗ, хӗвел ҫинче хӗртӗнме юрататпӑр эпир. Ҫулла кану вӑхӑчӗ, пурин те отпуск темелле. Шӑпах самантпа усӑ курса ӗнтӗ отпуск тапхӑрӗ ҫитсессӗн е канмалли кунсенче нумайӑшӗ юхан шыв, кӳлӗ е тинӗс хӗррине пляжа васкать хӗвел ҫинче хӗртӗнес тесе. Хӗвел ҫинче выртсассӑн пирӗн ӳт хӑмӑрланать, илемленет. Илемлӗ загар тетпӗр эпир ӑна вырӑсла ҫапла вӗт-ха. Загар ҫак ӳт хӑмӑрланнӑран ӗнтӗ, хӑмӑр пулнӑран эпир шӑпах ҫулталӑкӗпе хамӑрпа киленме пултаратпӑр. Хамӑра ҫав тери илемлӗ те илӗртӳллӗ туятпӑр. Уйрӑмах пикесем, хӗрсем, хӗрарӑмсем юратаҫҫӗ хӗвел ҫинче выртма ҫапла-и. Ӳте илемлӗ тӗс кӗртме. Хӗвел ҫинче хӗртӗнме эсир вара кӑмӑллатӑр-и, юрататӑр-и? Ҫакӑн пирки манӑн сирӗнпе паян калаҫас килет-ха. Каласа кӑтартӑр, ӑҫта эсир, хӑҫан эсир пляжа васкатӑр, хӗвел ҫинче хӗртӗннӗ вӑхӑтра мӗн тӑватӑр эсир, кӗнеке вулаҫҫӗ хӑшӗ-пӗрисем. Теприсем, паллах ӗнтӗ, илемлӗ юрӑ-кӗвӗ итлесе выртаҫҫӗ. Тата теприсем шухӑша путса малашлӑх пирки, паллах, ӗмӗтленеҫҫӗ, шухӑшлаҫҫӗ. Темӗн те тума пулать хӗвел ҫинче выртнӑ май. Хӗвел ҫинче хӗртӗнни усси пур-ши унӑн? Ҫакӑн пирки каласа кӑтартас килет манӑн сире. Ультрафиолет пайӑркисем нерв тата эндокрин тытӑмӗсен ӗҫне пулӑшаҫҫӗ. Япаласен ылмашӑвне лайӑхлатаҫҫӗ, организм тӗрлӗ йышши чирпе лайӑхрах кӗрешме тытӑнать. Хӗвел ҫинче чылай вӑхӑт пулсан вара иммунитет та чакать, кун пирки те манмалла мар. Ультрафиолет ватӑлнин тӗп сӑлтавӗсенчен пӗри. Кӑштах вӑхӑт хӗртӗнни те паллах сиенлӗ мар, анчах та хӗвел питтинче ӳт пиҫсе каймаллах пулни, паллах ӗнтӗ, сиенлӗ. Пиҫсе кайичченех выртма юрамасть. Хамӑр сывлӑхшӑн эпир хамӑрах яваплӑ, хамӑртан пӗтӗмпех килет темелле. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ тимлӗ пулмалла. Кунсӑр пуҫне ультрафиолет пайӑркисен витӗмӗ ҫын организмне чӑнах та пысӑк, ҫын организмшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Кунта Д витамин йӗркеленет. Вӑл ачасен рахит чирӗ пуҫланасран сыхлать. Ҫитӗннисен ҫак витамин ҫитмесессӗн остеопороз аталанас хӑрушлӑх ӳсет. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ хӗвел ҫуттинче эпир пурте пӗлетпӗр, савӑнӑҫ гармонӗ пуласси ӳсет ҫапла-и. Ҫавна май ӗнтӗ хӗвеллӗ илемлӗ кунсенче ҫын япӑх кӑмӑл-туйӑмпа ниепле те ҫӳремест, пирӗн кӑмӑл хӑвӑртах ҫӗкленет, хамӑра эпир лайӑх та аван туятпӑр. Ҫавӑнпа та хӗвел ҫинче хӗртӗнни те чӑнах та усӑллӑ. Ҫакна та пирӗн шута илмелле. Сиенӗ пирки те манмалла мар, кун пирки те калаҫӑпӑр-ха, камӑн хӗртӗнме юрать, камӑн вара хӗртӗнме юрамасть пачах та хӗвел ҫинче ытлашши нумай пулма юрамасть, кун пирки те сӑмах пуҫарӑпӑр. Тата ӳт пиҫсе кайсассӑн мӗн тумалла-ха? Сире кӑштах сӗнӳсемпе паллаштарӑп паянхи кӑларӑмра. Халӗ ӗнтӗ пурне те ырӑ ир сунатӑп, илемлӗ юрӑпа пӗрле вӑранар-ха. Юрату турри телее, Ухине черем енне. Мӗншӗн-ши вӑл шеллемерӗ ҫамрӑк хӗр черчен чунне? Хӗвелпе те уйӑхпа та ирттерен те каҫсерен калаҫатӑп, сӑмахлатӑп чун савниҫӗм сан ҫинчен. Шуха-шуха ҫил ачи те манӑн ҫийӗн вӗҫлери. Асилтерет хура куҫсем, асилтерет сан ҫинчен. Эпӗ кӗтрӗм, ҫунатлантӑм, пӗр сана тӗл пуласса. Тӳпене те вӗҫрӗм ангел, пурпӗр пулӑп эп сана. Хӗвелпе те уйӑхпа та ирттерет те каҫсерен. Калаҫамӑш сӑмахларӗ савниҫӗм сан ҫинчен. Шуха-шуха ҫил ачи те манӑн ҫийӗн вӗҫлерен. Асилтерет хура куҫсем, асилтерет сан ҫинчен. Хӗвелпе те уйӑхпа та ирттерет те каҫсерен. Калаҫамӑш сӑмахларӗ савниҫӗм сан ҫинчен. Шуха-шуха ҫил ачи те манӑн ҫийӗн вӗҫлерен. Асилтерет хура куҫсем, асилтерет сан ҫинчен. Ҫуллахи тапхӑр пире юратма хистет. Савнӑ ҫынпа вӑхӑта ытларах ирттерес туйӑм та вӑйланса пырать кунран-кун ҫапла вӗт-ха. Ҫавӑн пекех хӗвел ҫинче хӗртӗнме те эпир питӗ юрататпӑр. Кӑмӑллатпӑр сирӗнпеле. Канмалли кунсем ҫитсессӗн е отпуск тапхӑрӗнче, кану вӑхӑтӗнче тинӗс хӗррине е юханшыв кӳлӗ хӗррине ҫул тытатпӑр та пляжра выртас тесе хӗвел ҫинче хӗртӗнес тесе илемлӗ загар пултӑр тесессӗн. Мӗнле-ха тӗрӗс хӗртӗнмелле пӗлетӗр-и? Паллаштарам-ха сире кӗске кӑна йӗркепе. Пляжа каймалли чи лайӑх вӑхӑт ирхине сакӑр сехетрен пуҫласа 10 сехетчен тата 16 сехет иртсессӗн. Кӑнтӑрлахи вӑхӑтра хӗвел уйрӑмах ӑшшӑн пӑхать, ҫавӑнпа та ӳт пиҫсе каяс хӑрушлӑх пысӑк. Виҫене пӑхӑнмалла. Майӗпен-майӗпен хӗртӗнмелле. Малтанхи кун ӗнтӗ пляжа кайсассӑн вунӑ-вунпилӗк минутран ытла выртма юрамасть. Малалла вара ҫак вӑхӑта пилӗкшер минут хушса ӳстерсе пымалла. Паллах, пуҫпа хӗвел енне выртма юрамасть тата ӗнтӗ пӗр айккинчен тепӗр айккине ҫаврӑна-ҫаврӑна выртма тӑрӑшмалла. Хӗвел ҫинче пӗр сехет ытла выртма юрамасть. Хӗвел питтинче ҫывӑрни питӗ усӑллӑ. Усӑллӑ мар, сиенлӗ, туссем, каҫарӑр, вӑйлӑ пиҫсе кайма пулать. Чӑнах та, ҫывӑрса кайсассӑн кунта эпир вӑхӑт шутне те туймастпӑр ҫапла вӗт-ха. Ҫывӑрса каятӑн та ӳт пиҫсе кайма пултарать те. Ҫавӑнпа та питӗ асӑрхануллӑ пулмалла. Выҫӑ хырӑмла ан хӗртӗнер. Юханшыв хӗррине апат хыҫҫӑн 40-60 минутран каймалла. Ҫуллахи шӑрӑх кунсенче калориллӗ апат-ҫимӗҫрен пӑрӑнмалла, ытларах шыв ӗҫме тӑрӑшмалла, организма уҫӑлтарас тесессӗн. Ҫак йӗркене пӑхӑнсассӑн сирӗн илемлӗ загар тем тесен те пулатех. Чи кирли пиҫсе каймалла мар, нумай выртмалла мар, ҫывӑрса каймалла мар выртнӑ чухне. Вӑхӑта кӑмӑллӑ та усӑллӑ ирттермелле тата тӗрӗс хӗртӗнмелле. Эсир вара мӗнле майпа хӗртӗнетӗр? Ӑҫта ытларах чухне хӗртӗнме кӑмӑллатӑр? Ытларах ӗнтӗ эпир ялта пурӑнакансем те, хулара пурӑнакансем те пляжа кайма вӑхӑт шел пулин те пур чухне те тупаймастпӑр ҫапла е пляж, паллах ӗнтӗ, хулара, ялсенче ӗнтӗ кӳлӗ хӗррине, юханшыв хӗррине кайма тӑрӑшатпӑр эпир. Пахчара хӗртӗнме, ӗҫлесе хӗртӗнме юрататпӑр ҫапла вӗт-ха ӗҫленӗ вӑхӑтра. Ҫавӑнпа та мӗн калас килет, акӑ ӗнтӗ каларӑм, хӗвел ытлашши хӗртнӗ вӑхӑтра кӑнтӑрлахи тапхӑрта ӗҫлеме тӑрӑшмалла мар. Кунта ӗнтӗ ӳт пиҫсе кайма та пулать, унсӑр пуҫне сирӗн загар тем тесен те илемлӗ пулмасть, ҫапла вӗт-ха. Унтан кунтан пиҫкелесе кайма пултарать, хӗрелсе кайма пултарать, ҫавӑнпа та йӗркеллӗ аван пултӑр тесессӗн ӗҫлеме те, паллах, вӑхӑтне суйласа илмелле ирхине е каҫ кӳлӗм ӗҫлеме тухсассӑн пахчана е утӑ ҫине калӑпӑр, утӑ типӗтетӗр пулсассӑн, пуҫтарса кӗртетӗр пулсассӑн аванрах пулӗ. Ҫакна та ман шутпа шута илмелле. Каласа кӑтартрӑм пире, йӗркепе паллаштарӑр, эсир вара мӗнле хӗртӗнетӗр? Пляжа ҫӳреме кӑмӑллатӑр е пачах та ҫӳреместӗр? Хӑшӗ-пӗрисем пачах хӗртӗнме юратмаҫҫӗ. Юратмаҫҫӗ кӑна мар-ха, вӗсемшӗн хӗртӗнни питех те сиенлӗ. Кун пирки те каласа кӑтартӑп кӑшт каярах халӗ ӗнтӗ. Ҫӑлтӑрсем мӗн сӗнеҫҫӗ-ха паянхи илемлӗ кун пире? Паллашатпӑр гороскоппа. Сурӑх. Ҫамрӑксем пуҫарулӑхпа, хастарлӑхпа, ӗҫченлӗхпе тӑрӑшакансем карьера картлашкипе ӳсӗҫ е пӗр-пӗр наградӑна тивӗҫӗҫ. Вӑкӑрсем, хӑвӑртах хывӑнса ҫитетӗр, сӑлтавсӑрах вӗчӗрхенетӗр. Хаклӑ ҫынсемпе те хутшӑнусем аванах мар. Ҫӑлтӑрсем сире кану йӗркелеме сӗнеҫҫӗ, тен, сирӗн отпуск илмелле. Йӗкӗрешсем, хирӗҫтӑруллӑ самантсенчен пӑрӑнса ҫӳресен аванрах пулӗ. Харкашусенче сӑмах хушас килсен те хӑвӑра вӑхӑтра тытса чарӑр. Раксем, питӗ лайӑх кун. Ӗҫсем ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланса пыраҫҫӗ. Тен, карьера картлашкипе те хӑпарма май килӗ. Арӑслансем, пысӑк ӗҫсене кая хӑварсан вырӑнлӑрах пулӗ. Паян пӗчӗк вак-тӗвек ыйтусемпе ӗҫлӗр. Хӗрсем, наянлӑх серепине лекесрен сыхланмалла. Кахалланса ан ларӑр, мӗн пур палӑртнӑ шухӑша пурнӑҫа кӗртӗр. Тарасасем, паянхи кун тӗрлӗ тӗрӗслев хатӗрлет. Татӑклӑ, лайӑх шухӑшласа тунӑ утӑм кӑна йывӑрлӑхсене сирме пулӑшӗ. Скорпионсем. Паян кахал скорпионсене ҫӑмӑлах килмӗ. Хӑйсен шухӑш-кӑмӑлне улӑштармасан, алӑ усса ларсан вӗсен кайран хытах ӳкӗнме тивӗ. Ухӑҫӑсем. Пуҫра ҫуралнӑ ҫӗнӗ шухӑшсем карьера картлашкипе хӑпарма та, пурнӑҫа улӑштарма та май парӗҫ. Тукачакисем. Кун ҫӑмӑл ҫӗнтерӳпе ҫӑмӑл укҫа шантармасть. Паян йӑлтах пилӗк авса ӗҫлесе илме тивӗ. Шывтӑкансем. Ҫӑлтӑрсем ҫӗнӗ шухӑшсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшӗҫ. Анчах эсир хӑвӑра пӗчченлӗхре туятӑр. Ҫак туйӑма сирме ҫӗнӗ паллашусем пулӑшӗҫ. Пулӑсем. Йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкетӗр, анчах сисӗмлӗх пурри тата хӑвӑр йышӑнусем тума пултарни ӗҫсене йӗркене кӗртме пулӑшӗ. Ҫӑлтӑрсем сире паян мӗнпур ӗҫре пулӑшса пыччӑр, чи кирли чунра хавхалану, вӑй-хӑват ҫӑлкуҫ пек тапса тӑтӑрччӗ. Туллин шансассӑн хӑвӑра пӗтӗмпех ӑнӑҫлӑ пулать. Кирек мӗнле ӗҫе те пурнӑҫлама пултарӑпӑр эпир ҫапла ведь. Хаклӑ юратнӑ ҫынсем пулӑшсан тата ӗнтӗ хамӑра ӗненсессӗн. Тӗллевсем патнелле ниме пӑхмасӑр, нимӗнле чӑрмава пӑхмасӑр малтан мала утсассӑн ҫӗкленсессӗн. Паян эпир хӗвел ҫинче хӗртӗнмелли пирки калаҫатпӑр. Мӗнле тӗрӗс хӗртӗнмелли пирки каласа кӑтартрӑм ӗнтӗ сире. Халӗ каласа парас кӑмӑллӑ эпӗ сире камӑн хӗвел ҫинче хӗртӗнме юрамасть. Ӳпкен вӑраха кайнӑ чирӗсемпе, чӗрепе юн тымарӗсен, эндокрин чирӗсемпе аптракансен, аслӑрах ӳсӗмрисен, икӗ ҫула ҫитмен ачасен, ача кӗтекен хӗрарӑмсен хӗвел ҫинче нумай пулма юрамасть, пачах та пулма юрамасть тесен те йӑнӑш пулмӗ. Ӳт чирӗсем аталансассӑн пигмент пӑнчисем, пысӑк трубаллисем е трубалли нумай пулсассӑн та хӗвел ҫинче пачах хӗртӗнменни вырӑнлӑрах пулӗ. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ, паллах, эпир пӗлетпӗр, шурӑ ӳтлӗ ҫынсен хӗртӗнме юрамасть, нумай пулма юрамасть. Ҫапла вӗт-ха. Енчен те эсир шурӑ ӳтлӗ пулсассӑн, паллах, питӗ лайӑх пӗлетӗр. Ытлашши хӗвел ҫинче пулсассӑн ӳт хӑмӑрланмасть, хӗрелсе ларать. Кайран ӗнтӗ хӑмпӑланма та пуҫлать, сӗвӗнме тытӑнать, шыҫса каять. Кун пек ҫынсен ӗнтӗ хӗвел ҫинче ытла нумай пулма юрамасть. Ҫавӑнран питӗ асӑрханмалла, сыхланмалла ытла нумай пуласран. Ӳт вӑйлӑ пиҫсе кайрӗ пулсассӑн мӗн тумалла-ха? Ыратакан ӳте йӳҫнӗ сӗт сӗрмелле. Пӗр вӑхӑт пляжа ҫӳреме пачах юрамасть. Ӳт шыҫса кайрӗ пулсассӑн е хӑмпӑланса тухрӗ пулсассӑн тӳрех тухтӑр патне ҫул тытмалла. Харпӑр хӑй тӗллӗн ҫыннӑн сипленме юрамасть. Хӑвӑр тӗллӗн сипленсессӗн, паллах, пӗлмесӗр-тумасӑр мӗн те пулин хӑтлансан ҫак сурана эсир татах та ытлашши шала кӗртсе яма пултаратӑр, йывӑрлатма пултаратӑр, асра тытӑр. Кун пирки пӗлсе тӑрӑр. Хӗвел ҫинче хӑвӑра япӑх туйсан сулхӑнрах вырӑна кайса выртмалла, нӳрӗ алшӑллипе е сӑмса тутрипе шӑлланмалла. Шыв ӗҫмелле ытларах тӑн ҫухатсассӑн чирлӗ ҫын патне васкавлӑ медпулӑшу паллах ӗнтӗ чӗнмелле. Ҫак самантсене асра тытсан, каларӑм ӗнтӗ, хӗвел ҫинче хӗртӗнсе сирӗн ӳт илемлӗ тӗслӗ пулӗ. Нумай ҫӳреме юрамасть, нумай пулма юрамасть. Хисеплӗ хаклӑ куракансем, пурне те ырӑ ир сунатӑп. Хӗвел ҫинче хӗртӗнме сирӗн яланах вӑхӑчӗ пултӑр, майӗ тупӑнтӑр. Ҫавӑн пекех йӗркене пӑхӑнса хӗртӗнмелле пултӑрччӗ. Сирӗн урамра халӗ чӑнах та илемлӗ ҫанталӑк хуҫаланать, ҫавӑнпа та ӗнтӗ хӗвел ҫинче хӗртӗнме те питӗ меллӗ. Шыв та ӗнтӗ, ман шутпа, халӗ хам шыва кӗрсе курман-ха эпӗ хулара, паллах ӗнтӗ, кӑҫал. Шупашкарта Атӑлта шыва кӗрсе курман. Калама пултараймастӑп, шыв сивӗ е ӑшӑ. Ман шутпа, тен, ӑшӑнса та ҫитнӗ, чылайӑшӗ кӗрет-ҫке. Ҫавӑнпа та хастаррӑнах ҫул тытма пултаратӑр эсир. Чи кирли, хӑрушсӑрлӑх пирки пӗр самантлӑха та манма юрамасть. Ачӑрсене тархасшӑн хӑвӑртан ниҫта та ан ярӑр. Пляжа ҫул тытатӑр пулсассӑн шыва кӗме ӑҫта та пулин каятӑр пулсан. Кун пирки, паллах ӗнтӗ, ир пулсан кӑларӑмра та эпир калаҫнӑ, нумай калаҫатпӑр, пӗлетпӗр. Чи кирли ҫак йӗркене пӑхӑнса кӑна пурӑнмалла. Пурне те ырӑ ир сунатӑп, илемлӗ юрӑпа вӑранатпӑр. Ырӑ шӑршӑллӑ сире, пит пуян шур ҫеҫкере. Эс савни ӑҫта ҫӳрен, асилмесӗр ман ҫинчен. Куртӑм эпӗ ӗнер сана, тепринпе хӗвел ансан. Ытарми сӑн-сӑпатна пытармарӑн эс манран. Ма васкарӑм-ши татма улӑхра сар чечекне? Ма васкарӑм-ши савма вӑйӑра сар пикене? Кирлӗ марччӗ куҫ хывма ҫав черченкӗ чечекне. Кирлӗ марччӗ юратма ҫав илемлӗ пикене. Ҫинҫе ҫепӗҫ юрату вӑл пымарӗ ӗмӗре, тӑрса юлчӗ ырату манӑн ҫамрӑк чӗрере. Тусӑм эс ан ман нихҫан ҫурхи лӑпкӑ каҫсене, шуҫӑмччен пӗрле ялан уйӑхпа киленнине. Ма васкарӑм-ши татма улӑхра сар чечекне? Ма васкарӑм-ши савма вӑйӑра сар пикене? Кирлӗ марччӗ куҫ хывма ҫав черченкӗ чечекне. Кирлӗ марччӗ юратма ҫав илемлӗ пикене. Кирлӗ марччӗ куҫ хывма ҫав черченкӗ чечекне. Кирлӗ марччӗ юратма ҫав илемлӗ пикене. Ирпе-ирех пирӗн пата ҫав тери нумай салам ҫитрӗ. Хаклӑ куракансем, паллаштаратӑп хаваспах. От всей души поздравляю с днем рождения свою любимую одноклассницу, кумушку, Ефимову Евгению Александровну, проживающую в Урмарском районе в деревне Арабоси. Дорогая кума, на тебе большая ответственность, которую ты выполняешь с гордостью и радостью. Ты смогла стать настоящей крестной мамой. Хочется пожелать, чтобы здоровье всегда было отменным, радость полной, успехи давались тебе легко, чтобы ты всегда была счастливой и не знала, что такое беды и огорчения. Живи в удовольствии, с годами не старей, набирайся опыта и становись мудрей. Будь счастлива. С поздравлением, кума и крестный сын. Ҫапларах салам ҫитнӗ. Евгения Александровна саламлатпӑр сире ӑшшӑн ҫуралнӑ кун ячӗпе. Тепӗр салам паллаштаратӑп. Сывлӑх сунатӑп. Эпӗ хамӑн юратнӑ йыснана Шӑмӑршӑ районӗнчи Тури Чаткасра ҫуралса ӳснӗ Воробьев Валерий Григорьевича 70 ҫулхи юбилей ячӗпе саламлатӑп. Ҫирӗп сывлӑх, тӑнӑҫлӑх, пархатарлӑ кун-ҫул сунатӑп. Хисеплӗ ҫыннӑмӑр, ҫӳрес ҫулу сан яланах такӑр пултӑр. Хастарлӑху нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Кӑмӑлу та, ӑшӑ та ырӑ туйӑмсемпе тултӑр. Ҫывӑх ҫыннусемпе савӑнса пурӑнма иксӗлми вӑй-хал, ҫирӗп шанчӑк, кулленхи ӑнӑҫу сунатпӑр. Ӗмӗр ҫулӗпе савӑнса ҫулсем иртнине Ага, ҫулсем иртни ан кӳтӗр тунсӑх, вӑй-хал усан пултӑр иксӗлми, сана сунатпӑр тулӑх пурнӑҫ тата телей ытам тулли. Саламлаканӗ Настя Брусова. Фаридан илемлӗ юррине ыйтса янӑ-ха кунта. Саламлатпӑр. Валерий Григорьевич, 70 ҫулхи юбилей ячӗпе сире ӑшшӑн саламлатӑп эпӗ те хутшӑнатӑп. Ырӑ ир пултӑр, Ольга. Эпир хамӑрӑн юратнӑ тӑвана Комсомольски районӗнчи Юнтапа ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Казаков Анатолий Петровича 60 ҫулхи юбилей ячӗпе чӗререн саламлатпӑр. Ҫемье телейлӗ, кӑмӑл ырӑ, кил-ҫурт та ӑшӑ эс пуртан. Телей те сывлӑх, ӑнӑҫу сана сунатпӑр кӑмӑлтан. Саламлаканӗсем Вера Аппун ҫемйи тесе ҫырса янӑ. Питӗ кӑмӑллӑ. Анатолий Петрович 60 ҫулхи юбилей ячӗпе саламлатпӑр. 70 ҫулхи юбилейне кунта Валерий Григорьевич паллӑ тӑвать. Ӑна та ӑшшӑн тепӗр хутченех саламлатпӑр. Акӑ тепӗр салам ҫитрӗ. Паллаштарам-ха, питӗ нумай салам ӑсатнӑ пирӗн пата эсир, туссем. Ырӑ ир пултӑр, Ольга. Ҫак хӗвелӗ те илемлӗ кун Етӗрне районӗнчи Урпаш ялӗнче пурӑнакан Ятрушова Татьяна, Ятрушова Нина, Зубова Эльвира патне ирхи хӗрӳллӗ салам вӗҫтерес килет. Тавах эсир пурришӗн тесе ҫырса янӑ. Ятрушева Татьяна, Ятрушева Нина. Ҫапларах вуламалла пулин те хушамата ҫапла-и? Пусӑмне тӗрӗсех тӑватӑп-ши? Енчен те тӗрӗс мар пулсан каҫарӑр мана тархасшӑн. Пурне те хӗрӳллӗ ӑшӑ салам. Татах та ҫитнӗ-ха саламсем, вӗсемпе кӑшт каярах паллаштарӑп. Хаклӑ кураканӑмӑрсем, илемлӗ юрӑпа киленетпӗр, пурне те ӑшшӑн уявсемпе саламлатпӑр. Ҫӗр чӑмӑрне киличченех йывӑрлӑхран хӳтӗлесе кӗтсе илмешкӗн пепкене анать пирӗшти вӗҫсе. Унта-кунта ҫак самантра шӑплӑх тӑрать хумхантарса. Пӗр пӗчӗк ҫеҫ пепке сасси сирет ҫак вӑрттӑн шӑплӑха. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Пехил парса, пуҫран шӑлса, ҫӳлти Турра тавлӑх сунса, тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачине амӑш тытать кӑкӑр ҫумне. Тӗрлӗ саспа тӗнче юрлать, юратупа кил-йыш тулать. Ӑна ҫавах вӑл ҫывӑрать, ӳссе чупма вӑй-хал пухать. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Ир пулсан кӑларӑм хакла юратнӑ кураканӑмӑрсем тӳрӗ эфирта эпӗ Ольга Элиме. Ҫулсеренех Хавал общество пӗрлешӗвӗн хастарӗсем ҫуллахи уйлӑх йӗркелеҫҫӗ. Ҫак уйлӑх пирки пире паянхи хӑна тӗплӗнрех каласа парӗ. Пирӗн патра Шупашкар хулинчи пӗтӗмӗшле вӑтам пӗлӳ тата уйрӑм предметсемпе тарӑн пӗлӳ паракан 40-мӗш шкул вӗрентекенӗ Хавал пӗрлешӗвӗн хастарӗ Александр Марсович Степанов. Александр Марсович, сывлӑх сунатӑп, ырӑ ир пултӑр. Сывлӑх сунатӑп, ырӑ ир пултӑр, ырӑ кун пултӑр, хаклӑ телекуравҫӑсем. Александр Марсович, сирӗн кӑмӑлсем питӗ аван курӑнать. Ирпе-ирех. Паллах, манӑн кӑмӑл яланах питӗ аван. Хӗвел пӑхать, ҫулла ҫитрӗ, ӑшӑ. А мӗншӗн савӑнас мар? Ҫапла, мӗн-ма-ха киленес мар ҫапла ҫак илемлӗ кунсемпе. Ҫуллахи тапхӑр вара мӗн ҫӗнни парнелерӗ? Ҫуллахи тапхӑр ман... Халь пӗр уйӑх пирӗн иртсе те пырать темелле. Пӗр уйӑх иртсе пырать те манӑн ӗҫӗ вӗҫленмен-ха. Халӗ шкулта уйлӑх пырать. Шкул ачисемпе вилсе кайса ирӗн-каҫӑн тенӗ пекех ӗҫлетпӗр, вылятпӑр, кулатпӑр, ташлатпӑр, мӗн кӑна тумастпӑр. Пурнӑҫ питӗ кӑсӑклӑ иртет. Паллах. Хӗрӳ. Ҫам пек иртмелле тесе шутлатӑп эпӗ. Пурин те ҫам пек ирттер тесе шутлатӑп. Уйлӑх тенӗрен, ага. Хавал уйлӑх кӗҫех ӗнтӗ иртет, ҫапла ведь. Паллах, ҫӗртме уйӑхӗнче пуҫланать вӑл. Кӑҫалхипе миҫемӗш хут иртет, камсем ӑна йӗркелеҫҫӗ, ӑҫта пулӗ вӑл, тӗплӗнрех каласа парсамӑр. Ҫапла, Хавал уйлӑх кӑҫал ӗнтӗ вӑл 10-мӗш хутчен иртет. Ҫӗртме уйӑхӗнче, ҫӗртме уйӑхӗн 30-мӗшӗнчен пуҫласа утӑ уйӑхӗн 7-мӗшчен пырӗ вӑл. 10 ҫул хушшинче тӗрлӗ ҫын пулса курчӗ. А чи малтан камсем йӗркелени пирки каласа парас килет манӑн. Ӑна йӗркелекенӗсенчен пӗри Александр Васильевич Блинов. «Язык для успеха» ют чӗлхесене вӗрентекен шкулӑн ертӳҫисенчен пӗри. Вӑл хулара ҫитӗннӗ чӑваш, ашшӗ-амӑшӗ паллах унӑн чӑваш, анчах та вӑл хӑй хулара ҫитӗннӗ. Нумаях пулмасть вӑл ку передачӑра пулсаччӗ, хӑйӗн ҫинчен каласа парсаччӗ. Вот вӑл пуҫарнипеле ҫак уйлӑх ӗҫлеме пуҫларӗ те ӗнтӗ. Шел пулин те, 10 ҫул каялла эп ун ҫинчен илтмен те пулӗ, илтнӗ пулсассӑн та эп ӑна тимлесех пӑхман. Вот 3 ҫул каялла эп пӗрремӗш хутчен ҫак уйлӑха хутшӑнтӑм та унӑн ӗҫӗпе кӑсӑкланса карӑм. Вот вӗсем питӗ кирлӗ ӗҫ тӑваҫҫӗ. Халь ӗнтӗ хам та ҫав питӗ кирлӗ ӗҫ тӑвап тесе шутлатӑп та ӗнтӗ. Мӗншӗн тесессӗн унта хӑйне евӗрлӗ чӑвашлӑх университечӗ йӗркеленет. Мӗншӗн тесессӗн унта вӗреневсӗр пуҫне каласа хӑвармалла, чӑваш чӗлхине вӗренме пулать, тӗрлӗ шайра вӗренме пулать. Енчен те эсӗ чӑвашла калаҫма пӗлместӗн пулсассӑн, эс ҫав уйлӑхра эрне хушшинче калаҫма пуҫлатӑн. Енчен те эсӗ кӑштах та пулин калаҫатӑн пулсассӑн, тата та тӗплӗнрех вӗренес тетӗн пулсассӑн, сана тата та тӗплӗнрех вӗрентӗҫ. Енчен те эсӗ аван калаҫатӑн пулсассӑн тата ӑнланатӑн пулсассӑн, эсӗ вара литература хайлавӗсемпе те паллашма пултаратӑн, ӑна тишкерме пултаратӑн, хӑвӑн чӗлхе пӗлӗвне туптама пултаратӑн та. Пӗлӳ шайне ӳстерме май пулать. Пӗлӳ шайне ӳстерме пулать. Ку кӑна та мар, чӗлхене вӗренетӗн ку пӗрре. Вӑл кунне 2 хутчен пулса иртӗ. Ирхине тата кӑнтӑр иртсессӗн. Иккӗмӗш вӑл тӗрлӗ лекцисемпе семинарсем. Уйлӑха кашни ҫул тенӗ пекех. Тӗрлӗ кӑсӑклӑ ҫын килет. Кунта профессорсем культурӑна, чӑваш культурине, тутар культурине, Атӑл тӑрӑхӗнче пурӑнакан халӑхсен культурине, вӗсен мӗнле тымартан тухнине тӗпчекенсем килсе лекцисем вулаҫҫӗ. Ӳнерҫӗсемпе тӗл пулма пулать. Тӗл пулу вӑл питӗ кӑсӑклӑ иртет. Хӑйсем ҫинчен каласа параҫҫӗ, ҫав вӑхӑтрах эсӗ хӑвна кӑсӑклантаракан ыйтусем парса ҫав ыйтӑва татса пама пултаратӑн. Ӳнерҫӗсем, артистсем, ҫыравҫӑсем, юрӑҫсем, тӗпчевҫӗсем питӗ нумай килеҫҫӗ. Вот каларӑм ӗнтӗ, вӑл хӑйне евӗрлӗ чӑвашлӑх университечӗ ӗнтӗ. Вот кӑҫал кӑҫалхи уйлӑхӑн тӗп хӑни ӗнтӗ вӑл Францирен килет, ют ҫӗршывран килет. Жан-Марк Леклер ятлӑ вӑл. Вӑл эсперантист, вӑл Гиннес рекорчӗсен кӗнекине кӗнӗскер, 22 чӗлхепе тӗрлӗ юрӑ юрлать. Вӑл Францири регионсен, унта вӗт-ха Францире те тӗрлӗ халӑх пурӑнать. Ҫав тӗрлӗ халӑх чӗлхине тӗпчет. Вӑл окситан чӗлхипе питӗ кӑсӑкланать. Ҫав чӗлхене мӗнле упраса хӑварассипе вӑл нумай ӗҫ тӑвать. Вот пысӑк концерт лартать, концерт кӑна мар, окситан ташшине те вӑл пире вӗрентӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ телекуравҫӑсене пурне те Хавал уйлӑхне йыхравлатӑп. Тӗлӗнмелле, кӑсӑклӑ, нумай ҫӗнни пӗлме май паракан уйлӑх. Паллах, кунта, пӗлетӗр-и, тӗлӗрсе ларма май та ҫук. Пӗр вӑхӑт та ҫук. Ирхине, тӗслӗхрен, улттӑра тӑратӑн та е унта ҫиччӗре тӑратӑн та, ирхи хускану. Мӗнле лайӑх вырӑнта вырнаҫнӑ Сурские зори кану базинче Сӑр юхан шывӗ юхса выртать. Ҫут ҫанталӑк, кайӑк юрлать. Эсир унта ҫемьепе те канма пултаратӑр. Пӗччен те килме пултаратӑр, тус-юлташсемпе те килме пултаратӑр. Пӗр кунлӑха, ик кунлӑха, виҫ кунлӑха е эрнипех пурӑнма пултаратӑр. Кунта питӗ ирӗклӗ. Пурӑнас вырӑнсем те ирӗклӗ. Енчен те эсир халӑхпа пӗрле пӗр ҫӗртре пурӑнас тетӗр пулсассӑн, эсир пӗр ҫӗртре пурӑнма пултаратӑр. Е сире уйрӑм пӳлӗм кирлӗ пулсассӑн, эсир уйрӑм пӳлӗмре пурӑнма пултаратӑр. Кунта суйлавлӑ хӑйне евӗр, ну, демократи. Демократи ирӗклӗ. Кам та кӑмӑл тӑвакан килме пултарать эппин. Паллах. Хоть те кам та, хоть урамра утса пыракан та. Эпӗ кӑсӑкланатӑп, мана ку питӗ кӑсӑклӑ тесессӗн кӗрсе хаваспах йышӑнатпӑр, паллах. Ачасем те, аслисем те. Ачасем вара миҫе ҫултан лекме Ачасем кунта чылай чухне ӗнтӗ ашшӗ-амӑшсемпе ҫулталӑк ҫуртан килме пултараҫҫӗ. Вӗсем валли ятарлӑ программа хатӗрленӗ, ятарлӑ вӗрентекенсем. Вӗсем ачасемпе вӑйӑ урлӑ чӑвашла калаҫма вӗренеҫҫӗ. Эрне хушшинче вот вӗсем ҫӑмӑллӑнах вот хутшӑнма пултараҫҫӗ хӑйсен вӗрентекенӗсемпе ашшӗ-амӑшӗпеле. Мана вот мӗншӗн килӗшет унта? Хӑйне евӗрлӗ чӑвашлӑх тӗнчи йӗркеленӗ ҫак уйлӑхра. Пурте чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Енчен те сана чӑвашла калаҫма йывӑр пулсассӑн, сана пурте ӑнланаҫҫӗ. Пурте сана пулӑшаҫҫӗ. пулӑшаҫҫӗ, паллах. Вот ҫавӑ мана ӗнтӗ савӑнтарать, кӑмӑла каять. Интереслӗ иртет уйлӑх. Кашни ҫулах эппин хутшӑнакансен ҫак уйлӑха килекенсен шучӗ те ӳссе пырать пулӗ? Паллах, 50, 60, 70 хӑй вӑхӑтӗнче ҫӗртен те иртсе каятчӗ ӗнтӗ. Паллах, паллах, кӑсӑкланакан нумай. Питӗ аван, ку савӑнтарать. Паллах, савӑнтарать. Хамӑр чӗлхене упраса хӑварас тесе, ӑна аталантарас тесе, пӗлӳ шайне ӳстерес тесе кашни ҫын кӑмӑл тӑвакан лекме пултарать. Эппин, ку чӑнах та питӗ паха. Мӗнле заявка тӑратмалла-ха? Кам патне пымалла, ӑҫта ҫырмалла, шӑнкӑравламалла? Енчен те эсир ҫак уйлӑха пырас тетӗр пулсассӑн, ВКонтакте социаллӑ тетелте эсир ятарлӑ регистраци урлӑ тухма пултаратӑр. Унта ӗнтӗ ӑна эсир ҫӑмӑллӑнах тухма пултаратӑр. Хавал уйлӑх тесе Яндексра ҫыратӑр та шырав йӗркинче сире ҫак регистраци сайтне тупса парать. Унта эсир хӑвӑр ҫинчен темиҫе сӑмах калатӑр, регистрациленнӗ тесе ӗнентерӳ ӗнтӗ. Ну, ҫирӗплетме пултаратӑр. Регистрациленетӗр ҫавнашкал. Укҫине эсир кӑшт маларах та тӳлеме пултаратӑр, унта пырсан та тӳлев тӳлеме пултаратӑр. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн уйлӑх вӑл тӳлевлӗ, кун ҫинчен манса каймалла мар. Тата интереслӗ та япала пур, чӗлхе тӳлевӗ. Вӑл 300 тенкӗ тӑрать. Вӑл хӑйне евӗрлӗ тӳлев. Мана ҫав, эп ун ҫинчен малтан пӗлмен, а кайран хам ҫӳреме пуҫласассӑн ӗнтӗ тин мана вӑл куҫ умне ӗнтӗ тӑрӑнчӗ. Кашни ҫын чӗлхе тӳлевӗ тӳлет. Вӑл 300 тенкӗпе танлашать. Эсӗ килетӗн уйлӑха, 300 тенкӗ тӳлетӗн. Санӑн ҫак уйлӑх хушшинче ӗнтӗ пӗр-пӗр ӗнтӗ унта сӑмахсем, сӑмахсем, унта тӗрлӗ фразӑсем вӗренмелле. Е унта юрӑ вӗренмелле. А кунӗнче пирӗн вӗренмелле мӗнле-ха калав. Ӳкерчӗксем тӑрӑх калав каласа памалла. Енчен те эсӗ уйлӑх хушшинче ӳкерчӗк тӑрӑх калав каласа паратӑн пулсассӑн, уйлӑх вӗҫӗнче ҫав 300 тенкӗне эсӗ каялла тавӑратӑн. Вот ку хӑйне евӗрлӗ ӗнтӗ вот стимул, хавхалану. Вот ку маншӑн ӗнтӗ кӑсӑклӑ япала. Ҫӗнӗлӗх эппин. Ку ҫӗнӗлӗх кӑна мар, вӑл тахҫанах пулнӑ. Кашнинчех вӑл пулать. Ну, кӑҫал ӗнтӗ ӳкерчӗк тӑрӑх вӑл ҫӗнӗ вӗренӳ пособийӗнчен илнӗ ӳкерчӗксем. Виҫҫӗмӗш класс валли кӑҫал тухрӗ ӗнтӗ чӑваш чӗлхи хула шкулӗсенче чӑвашла вӗренекенсем валли ятарлӑ кӗнеке. Ҫав кӗнекерен илнӗ ӳкерчӗксем, ҫав ӳкерчӗксем тӑрӑх хӑйне евӗрлӗ комикс вӑл. Ҫав комикс тӑрӑх калав каласа парсассӑн эсӗ чӗлхе тӳлевне каялла тавӑрма пултаратӑн. Мӗн тери кӑсӑклӑ. Тӗлӗнмелле. Хисеплӗ куракансем, тен, сирӗн ыйтусем пур. Ҫырса ярӑр тархасшӑн пирӗн ушкӑнра ыйтма пултаратӑр. Александр Марсович, паллах, ӗнтӗ ҫак ыйтусене хуравлӗ. Эпир паян Хавал уйлӑх пирки калаҫатпӑр. Хальлӗхе илемлӗ юрӑпа киленер-ха, калаҫӑва кӑшт каярах малалла тӑсӑпӑр. А эсир? Ҫутӑ, ҫутӑ тӗнчере эпир пурӑнатпӑр ҫӗр ҫинче пӗрле. Пурте хамӑр ӗмӗтре пурӑнса курасшӑн пурнӑҫра хитре. Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра, тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра, Турри парсан, тавӑрсан телей пулсан. Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра, тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра, ҫумра ялан юратнӑ мӑшӑра пулсан. Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра, тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра, Турри парсан, тавӑрсан телей пулсан. Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра, тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра, ҫумра ялан юратнӑ мӑшӑра пулсан. Савна, савна мӑшӑрпа юратса илемлӗ пурнӑҫ ҫавӑрсан. Пурнӑҫ тулӑхла пулсан, мӗн тери илемлӗ, мӗн тери аван. Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра, тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра, Турри парсан, ҫавӑрсан телей пулсан. Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра, тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра, ҫумра ялан юратнӑ мӑшӑра пулсан. Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра, тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра, Турри парсан, ҫавӑрсан телей пулсан. Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра, тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра, ҫумра ялан юратнӑ мӑшӑра пулсан. Пурте сывлӑхлӑ пулсан, ял-йыш кӳршӗ аршӑ тантӑш тус-тӑван. Чыслӑ, туслӑ пурӑнсан, мӗн тери илемлӗ, мӗн тери аван. Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра, тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра, Турри парсан, тавӑрсан телей пулсан. Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра, тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра, ҫумра ялан. Хисеплӗ куракансем, паян эпир кӑларӑмра Хавал уйлӑх пирки калаҫатпӑр пирӗн патра. Хавал пӗрлешӗвӗн хастарӗ Александр Марсович Степанов. Александр Марсович, каларӑмӑр ӗнтӗ, ку уйлӑх кӑҫалхипе вуннӑмӗш хутчен иртет. Вӑл ҫулталӑкне пӗрре кӑна пулать, ҫапла вӗт-ха? Ҫапла, пӗр хутчен кӑна пулать. Анчах та ҫав пӗр хутчен тӗл пулнӑран те эпир ӑна ҫав тери усӑллӑ ирттерес тетпӗр ӗнтӗ. Иртен пуҫласа каҫчен ҫурма ҫӗр ҫитеспе вуниккесенче кӑна саланатпӑр ӗнтӗ. Кашни минута, кашни ҫеккунта усӑллӑ ирттерес тетпӗр. Ҫавӑнпа та усӑллӑ пултӑр тесе эпир тӗрлӗ ӑсталӑх лаҫҫисем те унта ӗҫлеттеретпӗр ӗнтӗ. Ӑсталӑх лаҫҫисем те ӗҫлеҫҫӗ. Вот халь каларӑм ӗнтӗ пирӗн хӑна Жан-Марк Леклер вӑл окситан ташшине вӗрентет пӗр ӑсталӑх лаҫҫи. Эпӗ хам ӗнтӗ уйлӑхра чӑваш чӗлхи вӗрентетӗп. Эпӗ чӑвашла калаҫма пултаракансемпе ытларах ӗҫлӗп ӗнтӗ. Тӗрлӗ жанрлӑ текстсемпе ӗҫлӗпӗр эпир. Тӗрлӗ ыйтӑва хускатакан текстсемпе тӗрлӗ проблемӑсене сӳтсе явӑпӑр. Ҫав проблемӑсене сӳтсе явса чӗлхене, чӗлхе пӗлӗвне туптӑпӑр, пӗлӳ шайне ӳстерӗпӗр. Унсӑр пуҫне чӑваш ташши, чӑваш халӑх ташши лартма ӗнтӗ эпӗ планланӑ, чӑваш халӑх юррисене юрлама планланӑ. Мӗншӗн тесессӗн кашни каҫ тенӗ пекех эпир уйлӑха пуҫтарӑннисем хӑйне евӗрлӗ ташӑ каҫӗ ирттеретпӗр. Кунта паянхи кӗвӗсемсӗр пуҫне тата халӑх кӗввисем те янрӗҫ. Халӑх кӗвви янрать пулсассӑн ӑна чӑвашла ташлама пӗлмелле. Ҫавӑнпа та ӑсталӑх лаҫҫи ӗҫлӗ. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ Александр Васильевич Албарух, унӑн чӑвашла ячӗ, вӑл икчӗлхеллӗх усӑлӑхӗ пирки калаҫӗ. Мӗншӗн нумай чӗлхене пӗлни ҫынна питӗ пысӑк усӑ панӑ пирки калӗ. Вот уйлӑха йӗркелекенсем пурте тенӗ пекех хӑйне евӗрлӗ ӑсталӑх лаҫҫисем ирттерӗҫ. Вӗрентекенсем валли те, мӗншӗн тесессӗн унта нумай вӗрентекен пулать, ҫынсене вӗт-ха вӗрентетпӗр, вот вӗсене вӑл вӗрентӗ, ӑсталӑх лаҫҫисем ирттерӗ, тата ик чӗлхелӗх, нумай чӗлхелӗх пирки те калаҫӗ. Нумай кӑсӑклӑ ӑсталӑх лаҫҫисем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех, Александр Марсович, эпӗ пӗлетӗп, ку уйлӑхра кашни хутшӑнакан, кашни килекен ҫак уйлӑха чӑвашла ят илет хӑйне валли. Ҫапла вӗт-ха, кун пирки те каласа парсамӑр пире. Ҫапла кашни тен, кашни хутшӑнакан уйлӑха ҫитсессӗн регистраци витӗр тухнӑ чух хӑйне валли чӑвашла ят суйласа илме пултарать. Вара уйлӑхра эпир пӗр-пӗрне чӑвашла чӗнетпӗр ӗнтӗ. Вот тӗслӗхрен эпӗ, но эпӗ ӗнтӗ студент вӑхӑтӗнче хама валли ят шырам та эпӗ манӑн суйлама тивмерӗ. Эпӗ ӗнтӗ Айдар, мана пурте Айдар тесе чӗнеҫҫӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче эпӗ Айдар произведение, литература произведение ҫав тери кӑмӑлланӑран, унти тӗп сӑнар мана ҫав тери ҫывӑх пулнӑран эпӗ хама ӗнтӗ Айдар ят суйларӑм ӗнтӗ хама валли. Вот кашни пыракан чӑвашла ят суйлама пултарать. Ӑна вӑл интернетра тупма пултарать, мӗншӗн тесессӗн халь чӑвашла ят унта питӗ нумай. Унсӑр пуҫне ку пӗрремӗш вариант ӗнтӗ. Иккӗмӗш вариант вӑл вырӑсла ятсене чӑвашлатма пултарать. Тӗслӗхрен Маша, Машук, Александр, Александр е Сандр теме пултарать. Виҫҫӗмӗшӗнче вӑл мел, вӑл хӑйӗн ятне, ну, вырӑс ятне ӗнтӗ чӑваш евӗрлӗ, ку мӗнле? Вот тӗслӗхрен Праски Витти тенӗ пек. Вӑл кам Витя ятлӑ, Праски ывӑлӗ Витя. Вот ҫавӑн евӗрлӗ тума пултарать хӑйӗн ятне. Унта енчен те эсир чӑвашла ята тупаймастӑр пулсассӑн, унта ятарлӑ кӗнеке пур. Ҫав кӗнекерен тупма пултаратӑр. Ятсем тума пултарӑпӑр, хамӑр пулӑшӑпӑр. Ятсӑр юлмӑт. Ҫак уйлӑхра илнӗ ятпа эппин пурнӑҫра та кайран усӑ курать. Паллах, паллах, уйлӑхра илнӗ ятпа эпир вот тӗл пулсассӑн хула варринче тӗл пулсассӑн пӗр-пӗрне ҫав чӑвашла ятпа чӗнетпӗр. Эп хӑш, вот чӑннипе каласассӑн, хӑш-пӗр ҫынсен чӑн-чӑн ячӗсене пӗлмест те. Эп вӗсен вот уйлӑхра суйланӑ ячӗсене кӑна пӗлетӗп. Вара мана хӑйсен чӑн-чӑн ячӗпе калаҫҫӗ те, а вӑл кам теп? Ҫав теҫҫӗ. Пӗлетӗп Чӗкеҫ кам вӑл. А ятне каласассӑн Наташа тенине эп ӑна кайран, чылай кайран кӑна пӗлтӗм. Чӗкеҫ, Чӗкеҫ маншӑн вӑл. Питӗ кӑмӑллӑ. Чӑнах та. Александр Марсович, пирӗн кӑларӑм пӗчӗккӗн вӗҫленсе пырать шел пулин те, халӗ ӗнтӗ ҫак уйлӑха пурне те йыхравласа тепӗр хутченех мӗнле сӗнӳсем панӑ пултрӗ пирӗн куракансене мӗн калас килет? Хисеплӗ куракансем, эпӗ сире хавал уйлӑха йыхравлатӑп. Эсир уйлӑха килсессӗн нихӑҫан та ӗнтӗ тунсӑхлӑ пулмӑр. Унта ҫав тери кӑсӑклӑ, кӑсӑклӑ ҫынсемпе паллашма пултаратӑр, вӗсемпе калаҫма пултаратӑр, вӑхӑта ҫав тери усӑллӑ ирттерме пултаратӑр. Йыхравлатӑп сире. Чунпа та, кӗлеткепе те канма, тавракурӑма аталантарма, пӗлӳ шайне ӳстерме май паракан хавал уйлӑха пурне те эпир йыхравлатпӑр. Пысӑк тав сире, Александр Марсович, кӑмӑллӑ калаҫушӑн. Пӗтӗм енчен ӑнӑҫу сунатпӑр. Ҫак тӗллевсем, ӗмӗтсем сирӗн пурнӑҫланччӑр, лайӑх иртсе кайтӑр. Тавтапуҫ. Хисеплӗ куракансем, тепӗр хутченех аса илтеретӗп, паян эпир хавал уйлӑх пирки калаҫрӑмӑр. Пирӗн патра хӑнара Шупашкар хулинчи пӗтӗмӗшле вӑтам пӗлӳ тата уйрӑм предметсемпе тарӑн пӗлӳ паракан 40-мӗш шкул вӗрентекенӗ, Хавал пӗрлешӗвӗн хастарӗ Александр Марсович Степанов пулчӗ. Маларах шантартӑм ӗнтӗ, туссем, тӑванӑмӑрсем пирӗн пата нумай салам ҫитрӗ тесе паллаштарӑп тесе каласа хӑвартӑм тӳрӗ эфирта. Халӗ ӗнтӗ шӑпах килсе ҫитнӗ мӗнпур салампа паллаштарас кӑмӑлӑм пур. Ырӑ ир пултӑр. Паян Нернеш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Комсомольскинче пурӑнакан Антонина Анатольевна Миронова хӑйӗн ҫуралнӑ кунне уявлать. Эпир ӑна ҫак уяв ячӗпе чунтанах саламлатпӑр. Пурнӑҫра мӗн пур ырри, лайӑххи пурте сан валли. Вӑрӑм ӗмӗр, ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, тулли телей. Чунупа яланах ҫамрӑк пул. Сан ҫумра яланах шанчӑклӑ ҫынсем пулччӑр. Сӑн-питрен ҫутӑ йӑл-кулӑ ан кайтӑр. Саламлаканӗсем тус-тулташӗсем. Антонина Анатольевна, кӑмӑлтан сире ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр. Тепӗр салампа паллаштарам. Ырӑ ир пултӑр, ир пулсан кӑларӑм кураканӗсене тата сире, Ольга. Хамӑрӑн хисеплӗ, илемлӗ, илӗртӳллӗ, тарават ҫемьери ӑшӑ кӑвайт ҫулӑмне упраса тӑракан ҫывӑх ҫыннӑмӑра, Анат Чаткас ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан хӗр чухнехи Зыкова, хальхи Волкова, Лидия Пахомовнӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе чӗререн тухакан чи ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, юхан шыв пек вӑрӑм ӗмӗр, кӗркунне пек пуянлӑх, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал, телей те ӑнӑҫу сунатпӑр. Чун ӑшши санӑн нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Ӗмӗтленнӗ ӗмӗтсем пурнӑҫланса пыччӑр. Утас ҫулу яланах такӑр та уҫӑмлӑ пултӑр. Ачасем юратчӑр, тӑвансем хисеплеччӗр, мӑнуксем савӑнтарччӑр, мӑшӑр упратӑр. Саламлаканӗсем ялта пурӑнакан Зоя йӑмӑкӗ пилӗк ачисен ҫемйисемпе. Эпир те ӑшшӑн саламлатпӑр. Лидия Пахомовна сире ҫуралнӑ кунпа пурне те саламлатпӑр эпир паянхи илемлӗ кун ҫут тӗнчене килнисене, юбилей е ҫуралнӑ кун паллӑ тӑвакансене. Илемлӗ юрӑ сирӗншӗн парне пуласса шанатпӑр. Паянлӑха вара сывпуллашатӑп сирӗнпеле, хисеплӗ тусӑмӑрсем. Ир пулсан кӑларӑма ертсе пыраканӗ сирӗнпе пӗрле тӳрӗ эфирта эпӗ, Ольга Элиме пултӑм. Чипер пурӑнӑр, тепре тӗл пуличчен.